Kab mob sib kis los ntawm kev nkauj nraug yog ib yam mob txaus ntshai tshaj qhov peb xav. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nkauj Hmoob Xeem Xyooj, yuav rov qab los tham txog tus kab mob sib kis los ntawm txoj kev nkauj nraug, xws li mob kas cees, kis lis vas, noos nais theb, noos nais thias, los yog hais tias peb cov poj niam uas nws coj khaub ncaws dawb ntev ntev, tsw ntxhiab tsw phem, khaus tom nws li chaw mos, nws kho ntau ntau yam tshuaj, kho ntev ntev los lawm tsis zoo, nws kuj tuaj yeem dhau mus ua mob noos nais theb los yog hais tias noos nais thias tau ib yam nkaus thiab. Yog nej leej twg muaj tus mob raws li qhov kuv hais los saum toj no, nej yuav hnov tau hais tias kub kub nej lub plab mog los yog hais tias kub kub yus lub duav, kub xib teg xib taws, kub kub yus li chaw mos ua rau yus tso zis ntxais ntxais, mob mob yus qhov chaw tso zis thiab tsis tag li ntawd los muaj qee lub sij hawm nej yuav tso tsis tau zis zoo li yus mob mob txeeb zig heev, thiab nej yuav tso zis ua ua npuas, tso zis daj daj, tsw ntxhiab tsw phem. Dhau qhov ntawd mus lawm koj tseem tso zis los paug thiab. Tsis tas li ntawd los nws yuav ua pob rau hauv koj li chaw mos. Muaj qee tus nws yuav ua cov pob sawv hlwv, muaj qee tus nws yuav ua cov pob liab liab ncig rau hauv los yog hais tias nws yuav muaj ib co dej ntshiab ntshiab tawm hauv los noo noo rau yus li chaw mos tas li. Thiab tsis tas li ntawd koj tseem yuav ua tej lub me nyuam pob liab liab zoo nkaus li yoov qaib tom rau koj ib ce thiab. Dhau qhov ntawd mus lawm koj tseem hnov tau hais tias zoo li chua leeg los yog hais tias nqaij laim, hnov zoo li muaj kab nkag nkag yus li chaw mos los yog hais tias tom yus ib ce thiab nkag nkag yus ib ce. Tsis tas li ntawd koj tseem hnov tau hais tias mob mob koj cov hlwb pob txha lossis yog mob yam tes yam taw, mob leeg thiab mob taub hau tej no. Yog nej leej twg muaj tus mob li no tsis hais poj niam los yog txiv neej, nej kheev mus kho ntau ntau lub hoo maum los los yog tias ntau ntau yam tshuaj ntsuab, ntau ntau yam ham xwm los lawm, tab sis yog nej tsis tau kho tus tshuaj ntsuab uas nej pom nyob rau ntawm kuv ib sab no, nws yog muab 51 yam tshuaj ntsuab coj los sib tov ua ke nyob rau hauv no. Nws yog ib tug kuab tshuaj uas muaj zog tshaj plaws li. Kuv kho zoo cov tib neeg muaj mob li qhov kuv hais los no coob leej ntau tus tshaj plaws lawm. Yog nej kawg txoj hau kev los yog hais tias nej kho ntau yam lawm pab tsis tau nej, kav tsij qhib siab los siv tus tshuaj ntawm no, nws ua nyob rau sab teb chaws Amelikas los. Yog koj siv kuv ntseeg tau hais tias nws yuav tsum pab tau koj zoo xwb. Thaum koj siv tus tshuaj ntawm no lawm kuv tseem yuav qhia vib thi koj caiv khoom noj lossis yog hais tias koj tu koj tus kheej, koj yuav tu li cas kom koj zoo tu qab thiab thaum koj zoo lawm tus mob ntawm no nws thiaj li tsis rov qab los mob rau koj ntxiv. Yog nej leej twg xav paub ntau tshaj qhov kuv hais los ntawm no los yog xav laib tus tshuaj ntawm no, ces koj tiv tauj rau kuv tus npawb xov tooj 03099955653 los yog hais tias kuv tus Facebook Nkauj Xwb Xeem Xyooj. Kuv zoo siab yuav txais tos nej txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau.